Moni, ndine Jaki, ndi ndakulandirani macheza, macheza ake osiyanira nako eti. Sitikukamba nkhani zosiyanasiyana za malo osiyanasiyana, tungokamba za ku Malawi. Ku Malawi kwakhala busy, kwakhala kupangika zinthu za phindu kwambiri. National elections eti, paja tili ndi democracy yonena kuti chipani chilichonse or tinene kuti boma lililonse lomwe likulamulira likuyenera kukhala 5 years. After 5 years anthu aonenso kunena kuti kodi mwagwira ntchito bwanji, takondwa nayo ntchito yanu kapena yaperewera? Ngati yaperewera, mwina tiyikepo ena, tione kuti achita bwanji. Awonso akhale mpakana zaka 5, tidzapanganso zomwezo after 5 years. Koma ngati anthu avotera omwewo, akhalanso zaka zina up to 10 years eti. Ndi ufulu wathu monga Malawi. I think kwakukulu tinena kuti ntchito yake ndi yopanga build Malawi. Tikupanga build dziko, tikupanga build miyoyo ya Malawi, kunena kuti ikhale miyoyo ya mtengo wapatali, miyoyo ya yokhala bwino, ndipo dziko likhale manageable eti. Ndiye ma results atuluka. Ma elections anapangika pa 16 September 2025. Anali ma elections amtendere kwambiri kwambiri eti. Mapati osiyanasiyana plus ma independent candidates akhala kupanga campaign eti, anali ndi ma supporters awo. It was actually amazing to see, especially in this digital world eti, kuona mmene zonse zikupangikira, amene anthu akulimbikirira kuti ayi, chipani chathu, ma manifesto awo, chani zosiyanasiyana, aliyense kupanga present mbali yake kuti ifeyo tikatenga boma tidzapanga izi, ife tikatenga boma tidzapanga izi. Anthu ena kumapanga support, ena kupanga support mbali nayi. Ndi mmene zimakhalira eti. Koma at the end of the day, at the end of it all, there can only be one winner eti. Unfortunately, losing is painful, koma there can only be one winner. Kunena kuti owinayonso agwirenso ntchito, tione kuti atikonzera bwanji dzikoli kufikira pachani, pa nthawi yomwe tizapangenso mavoti ena. Ndiye ine ndimadikira pa official results kuti ndithe kuyikapo mulomo eti. Koma it was impressive to see kunena kuti mavoti ayenda bwino, ayenda bwino in terms of kuti ayenda mwamtendere eti. Mtendere ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. And the outgoing president Lazarus Chakwera apanga apereka statement yawo kufotokoza, kuvomereza, kugwirizana nazo zotsatira eti, pamene a MEC anena afterwards kunena kuti ma results amene atsogola, amene apambana ndi Professor Peter Mutharika a DPP eti. Nde chipani cha MCP chikutuluka, chikubwereranso cha DPP eti. Koma panali zipani zina monga UTM, zipani ngati Odya Zake Alibe Mulandu, UDF, plus ma independents onena kuti nawonso akugwira ntchito yawo eti, kunena kuti at the end of the day we need all of them, onsewa eti, kuti agwire ntchito pamodzi kuti dziko liziyenda mmene likuyenera kuyendera eti. Onsewa, they are equally important. Koma for now amene awina ndi a DPP. Mawu anga akhala onena kuti congratulations to a DPP and Professor Peter Mutharika. Over to you pamene mukutenga boma ndi kukonza miyoyo ya Malawi ndi kupanga build Malawi. At the same time, all the best kwa outgoing president Achakwera. Malawi has spoken. The 2025 election results are in, and a new chapter begins for our country. Across the nation, Malawians came out in large numbers. People stood patiently in long lines, determined to make their voices heard. The voting was peaceful, the counting was tense, and the atmosphere was filled with hope and expectation. The Malawi Congress Party, under President Lazarus Chakwera, has finished its term. Fellow Malawians, 2 nights ago, the Malawi Electoral Commission announced the validated results of the presidential election from 11 councils, bringing the total to 24, with only the results of 12 councils remaining. From those official results, it was clear that my main rival, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika of the Democratic Progressive Party, had already secured an insurmountable lead and is the presumptive winner of the presidential election. For this reason, a moment ago, I called Professor Mutharika directly to congratulate him on his historic victory and to wish him well. The Democratic Progressive Party, DPP, with Professor Peter Mutharika as its presidential candidate, has secured a victory in the election. Other parties also ran strong campaigns, including UTM, OZAM, UDF, and independent candidates, each of them representing the dreams and voices of their supporters. In every election, there are winners and losers. But beyond the campaigns and the colors, we remain Malawians first. Our challenges, jobs, health, education, food, and dignity all affect us. If we argue endlessly, we stand still. If we work together, we move forward. To the new government, we wish you wisdom, humility, and strength as you lead this nation. To the outgoing party and President Chakwera, thank you for your service and contribution. To the other parties and independents, your voices remain important. Democracy is stronger because of you. My fellow Malawians, governments may change, they come and go, but we remain one family. Let's respect one another, support one another, and build our Malawi together. May peace, wisdom, and unity guide us all in the days ahead. Ndiye pomaliza tingonena kuti zabwino zonse kwa wina aliyense. Tonse ndife Amalawi and we love our country and we love each other. Kwinako tiyeni nazo. Zikomo kwambiri.